Voici une légende des terres de France, la légende du premier des rois chevelus, du premier roi mérovingien dont le nom résonne encore dans l'écho, porté par les vents du nord. Il était une fois, bien avant que Clovis ne reçoive le baptême chrétien, un autre roi, à la lignée mystérieuse, qui régna sur les terres brumeuses des Francaliens, qui furent les pères de notre terre de France. Il s'appelait Mérové, fils des hommes et fils des 7 mers. C'était à une époque où les forêts étaient vastes et sombres, où les loups hurlaient sous la lune, où les hommes parlaient à la mer et priaient encore les dieux anciens, dont le plus puissant se nommait Thioise. Le roi Clodion régnait alors sur un peuple farouche, établi non loin des rivages battus par les vents du nord, là où les vagues viennent frapper les falaises comme des clameurs de guerre. Un jour, la reine, épouse de Clodion, alla se baigner dans les eaux froides de la mer du Nord. Mais ce jour-là, la mer était étrange. Les flots s'écartaient et s'agitaient comme si une créature y demeurait depuis la nuit des temps. Et soudain, des profondeurs monta un être que nul homme n'avait jamais vu. Un kinotaure, moitié taureau, moitié poisson, la créature au regard d'émeraude et aux cornes d'ivoire était l'esprit des eaux salées. La reine fut saisie par une sorte de transe, et lorsque le monstre la toucha doucement, puis l'étreignit comme un amant, la mer entière se déchaîna et se referma sur leurs corps enlacés, dans une gerbe d'eau lumineuse. 9 lunes plus tard, elle donna naissance à un enfant au regard d'ambre et à la chevelure d'or. On le nomma Mérové, ce qui signifie né de la mer, et dès sa naissance, les vieux sages virent qu'il n'était pas comme les autres. Quand il pleurait, la pluie tombait sur les champs brûlés. Quand il riait, le vent s'élevait dans les voiles des navires. Il grandit vite, fort comme un ours, rapide comme le faucon, et sa chevelure longue et indomptable comme les vagues devint le signe de sa lignée. On disait que quiconque toucherait un cheveu de Mérové perdrait la faveur des dieux. Il était l'enfant du miracle, dont la puissance ne résidait pas seulement dans son bras, mais dans son sang mêlé. Un sang humain et marin, créé pour unir 2 mondes. Quand vint le temps des guerres, Mérové mena ses guerriers contre les Huns d'Attila. Sous le regard des dieux, il combattit avec une rage telle que même les Romains furent saisis d'effroi. Ses ennemis disaient qu'il portait en lui la fureur des vagues, la patience des marées et la force de la terre qui gronde. Après une vie de victoire guerrière et de batailles rageuses, on raconte que Mérové, sentant sa fin venir, marcha seul jusqu'à la mer qui ce jour-là était déchaînée, à l'endroit même où sa mère avait jadis été touchée par le kinotaure. Il avança majestueux. Les vagues s'ouvrirent devant lui comme un passage, et il entra dans les flots, son épée à la main, le regard tourné vers l'horizon. Et nul ne le revit jamais. Les anciens ont raconté que ce soir-là, la mer s'est mise à luire d'une lumière dorée, et qu'un mugissement profond, comme celui d'un taureau blessé, s'est élevé des profondeurs. Depuis, on dit que Mérové veille, là, sous les eaux, comme le gardien du royaume franc, et que si son peuple est en danger, il apparaîtra accompagné de milliers de guerriers d'écumes à dos de chevaux de mer, surgissant au galop. Toi qui écoutes mon histoire, rappelle-toi que chaque roi de la lignée de Mérové
que chaque guerrier qui a combattu un jour à leur côté a porté dans son cœur la trace de ce pacte ancien entre la terre et la mer, entre les hommes et les dieux. Enfant de France, quand le vent se lèvera sur les côtes du nord de ta Francia, ferme les yeux et souviens-toi de Mérovée. Souviens-toi que tu es de la lignée des guerriers qui ont combattu à ses côtés. Et lorsqu'en prière, tu poseras genoux à terre, murmure pour lui au nom des tiens. Mérovée, fils des flots et de la terre, veille sur nous et donne-nous ta force. Veille sur notre belle France, notre Francia, où ta lignée demeure.